Sons va como can que success que chega nunca tuana kamai jeito que chega para tipo online MMORPG bằng đầu tiên cái đó là miền Bắc ha mùi từ bữa sáng thì dương cancel là trap cứ người ta bị hot cancel là thả đại chỉ thả mùiในขนมเช็ค offline trade นี่แต่ไรนี่คือยังเดี๋ยวแต่เบอร์ซันเย่ยังกับปุ่ม trade play ในมวยได้จะเช่นยังกัน search trade ไอ้ยัง call แล้วตรงนี้คือในไปได้ยังจับรัน trade อย่างเช่นในไปได้ยัง trade complete คือยังตัว cancel ละท่านั้นไอ้มวยเดียดrồi cái dân cancel là với cái dân thời cancel dân là call là cancel thằng chẳng đẹp đã là ai cancel là thằng ở đây mình cả cho bé pon cho mình cancellation tụi con so bộ đi yên hao nữa tụi mình update níคือตรงนี้คือแหนได้จับดำ trade คือจีแหนได้ call จังแหนได้บ้านตัวใน trade rồi nè p nè đã cancel nè bị tỏ ra dương cứ chỉ nè để start là thằng trong nè để tự tool receive nè trade bị dương rồi còn nè tp trong gì làm b a b dương cái chữ a dương cái chữ nè để start là function xung đột thả check offline nhỉ trong là không cả này mùi đây bởi sao này dương trong cancel là thằng đấy đó tại vì dương mà dương cancel cho bây giờ này nẹp xây đại công bông trend của dương này click chốt bắt ta cái mình set cancel liền mà bởi vì dương phá này cancellation tôi còn ra khỏi vượt đại people là nẹp bán tại dương này bán tại dương này bây giờ lấy những ai xa là bỏ mơ trẻ chứ mơ cancellation tôi cũng xóa CDA cancel check thread rồi nó không check thread nó không lấy một lý cancellation tôi cũng xóa cancellation tôi cần rồi
cancel check thread cancel exception break តាមប៉ុណ្ណឹងអត់មានអីទៀតឥឡូវនេះគឺ match ជាមួយនឹងចំណុចកន្លែងនេះគឺឃើញថា check offline thread នេះគឺអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើគឺដាក់នៅ CTI cancel check thread ហើយ CTI cancel check thread នេះគឺយកទៅដាក់ទៅក្នុងទាំងពីរចំណុចកន្លែងនេះគឺ player target so កន្លែងនេះគឺជាកន្លែងដែល call cancel មិនចឹង nice cancel អញ្ចឹងបើសិនជាបុគ្គលណាមួយមិនថាយើងជា player ទេយើង send cancel thread មកគឺយើង cancel ថាឬក៏ខាង target គេ cancel នៅ thread អ្នកហ្នឹងគឺគេ cancel នៅថាហ្នឹងហើយក៏អត់ច្បាស់ទេកូននេះបាទនេះគឺការដែលយើង cancel ដោយប្រើ cancel នៅបុគ្គលទៅតាមបុគ្គលមិនចឹងប៉ុន្តែនៅក្នុង function នេះគឺ cancel នៅពេលដែលអ្នកដែលចាក់ចេញគឺតែមានមួយទៀតនៅក្នុង check offline thread async នេះមិនថាអ្នកណាដែលចេញទេគឺទៅ call នៅ function នោះដូចគ្នាទៅ call នៅ CTI cancel check thread so ចឹងបានថានេះពិបាកមែន cancellation ទាំងសោះទុកកន្ល cancel មិនថាអ្នកណាចេញទេនេះគឺ player ចេញ target នៅ target អ្នក cancel player នៅ target ចេញ player អ្នក cancel perfect cancel ហើយក៏ break តាមហ្នឹងឲ្យគេចប់គឺថាកន្លែងនេះយើងត្រូវការ print sound និង message បន្តិចទៅនិយាយថា thread complete thread task exitលក្ខណៈមួយ sample សិនទៅយ៉ាងម៉េចឲ្យដឹងសិនអានេះលុបពីលើទៅកញ្ចក់អត់ប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងអ្នកដែលចាប់ផ្ដើមគឺអ្នកដែលបង្កើតនៅ cancellation របស់សោះឲ្យគេមាននៅសោះក្នុងទៅអ្នកណាក៏ដោយក៏អាចមានសិទ្ធិក្នុងការដែល call នៅ CTI នេះក៏វាចំហើយតំណង thread នេះមែនប៉ុន្តែអ្នកនងក៏អាចមានសិទ្ធិ call back នៅ current thread ដែលគាត់កំពុងមាននេះអូខេឥឡូវនេះគឺយើងអាចសាកល្បងមើលបន្តិចណាយើងសាកល្បងមើលថាតើពិតជាចាក់ចេញមែនទេបាទthread
perfect ឥឡូវនៅក្នុងករណីមួយមិនថាខ្ញុំគឺជាអ្នក trade នេះឲ្យគាត់បិទចាគឺវានេះ trade tag exit អូខេបាទអត់មានទៅ check ទេអត់មានអានោះព្រោះថាថានេះបើនិយាយចំទៅគឺជាថាមួយដែល check នៅពេល offline គឺក៏ត្រូវ cancel ដែរព្រោះថានៅក្នុងករណីមួយដែលបើយើងអត់ cancel គឺវាអាចតែ crash ចឹងតែបាទអត់ឥឡូវខ្ញុំអ្នក trade ម្ដងទៀតគាត់អ្នកទទួលខ្ញុំអ្នកបិទម្ដងហើយយើងដាក់ថាស្អីគ្នាឥឡូវនេះគឺខ្ញុំអ្នក trade វិញគាត់បានទទួលខ្ញុំអូខេហើយខ្ញុំអ្នកបិទគឺដាក់ថាស្អីគ្នាតទៀតបាទគឺតែយ៉ាងម៉េចក៏ទៅ perfect អញ្ចឹងគឺតែយើងដោះស្រាយនៅបញ្ហានេះចប់ណាយ៉ាងមានន័យទៀតអញ្ចឹងគឺការលុបកណែសេក trade tag ស្អីចេញតបត break ទៅបានហើយគឺក្នុងការដែល break នៅ while loop នេះហើយគឺចប់ទៅ so នៅក្នុង episode នៅក្នុង នេះគឺតែប៉ុណ្្នឹងបាទខ្លីព្រោះយើងធ្វើការ fix នៅបញ្ហានេះបន្តិចហើយនៅក្នុងវគ្គក្រោយយើងនឹងធ្វើការបន្តទៀតចាំបាទ